Rouzig niverenn 269. Penn-kil-ha-troad. Ur prantadig yoga. Ar wezenn. Chom war-sav ha tenn da alan an donañ ar gwellañ. Ijin ez eus un neudenn o sachañ warnout war-zu an oabl. Klask sevel un eus da dreid ha harp-neuñv ouzh da ufern. Bras hag uhel out 'vel ur wezenn. Troioù-kaer Rouzig. Bzzz. Petra 'maout o ra, Rouzig ? Emaon o fardañ un died hud evit bezañ gouest da nijal. C'hoant 'teus oc'h un taol-ese ? Ya 'vat. Efedus eo, o nijal emaon. Met n'em boa ket c'hoant da vezañ treuzfurmet en ur gelienenn. C'hoari. Klask er skeudenn ar gerioù gant ar son ou. Istor. Digemer mat er wezenn vras. Emañ Lezig o paouez dilojañ. Kaeet he deus annez er wezenn vras, 11 straed ar Poull-Dour. Fenoz e kousko en he zi evit ar wech kentañ. Menel a ra Lezig kousket met a-greiz-holl. Bañ ! Bañ ! Bañ ! Kadok a argase koad an hini eo. Emañ o reiñ taolioù pigos war gef ar wezenn vras. Pegen trouzus, a soñj Lezig en ur dreiñ-didreiñ en he gwele. Goude ur frapad amzer e sav un trouz adarre. Bodoubom ! Jo ar c'harr-koad an hini eo. Emañ o tiskargañ un toullad kraoñ-kelvez war ar plañchod. Pebezh cholori, a soñj Lezig en ur c'holeiñ he fenn gant he goubenner. Krak ! Emañ bremañ Carmen ar C'hozh o troc'hañ koad en estaj an traoñ. Na trouzus eo ma amezeien, eme Lezig, fuloret an tamm anezhi. Dihuniñ a ra Lezig diouzh ar mintin, trouz bet er wezenn vras. Met a-greiz-holl. Daou, daou, daou ! Digemer mat dit, Lezig, a lâr hec'h amezeien a-gevret. Aozet hon eus ur gwel evit digemer ac'hanout er wezenn vras, eme Gadog ar gazeg-koad. Prientet hon eus pep tra 'pad an noz. Emichañs n'hon eus ket graet re a drouz, eme Garmen ar C'hozh. N'em eus ket klevet tra ebet, a respont Lezig, rak kontant eo d'hoc'h anaoudegezh gant hec'h amezeien-ni. C'hoari. Digor eo ar vioù met un eus al labousedigoù n'eo ket evel ar re all. Laka liv ha klink e vi. Liamm pep delienn gant ar wezenn vat. Sell pizh ouzh delioù pep gwezenn. Ur wezenn derv, ur wezenn gistin, ur wezenn bin. Souezhadenn. Gra ur c'harlantezenn varmouzet. Penaos ober ? Un. Gallout a rez luc'heiliañ pe diskalkañ ar marmouzed evit kaout muioc'h anezho. Daou. Liv ha didroc'h anezho. Tri. Stag anezho an eil ouzh egile dre o lost pe o brec'h evit ober ur c'harlantezenn vras. Seul vuioc'h a varmouzed, seul vrasoc'h e vo ar c'harlantezenn. Ar c'hezeg-koad. Daou, daou, daou! Ar c'hezeg-koad zo anvet evit reiñ taolioù pigos ouzh kefioù ar gwez. Paket! Menam-menam! Ober a reont toulloù er gwez ha bevañ a reont enno. Un teod hir o deus evit tapout ha debriñ an amprevaned bihan kuzhet er gwez. An dra-se a ra vad d'ar gwez, rak fall eo lod eus an amprevaned evito. Sikour 'ra anezho da chom yac'h. C'hoari. An nevezamzer eo. Tres delioù war brankoù ar wezenn-mañ. Troc'het eo bet an div wezenn-mañ. Kendalc'h da dresañ anezho adalek ar c'hef evit sikour anezho da greskiñ en-dro. Klask er skeudenn ar pezh a c'heller implijout evit troc'hañ koad. C'hoari. Tan zo krog er c'hoad. Sikour ar bomperez da lac'hañ an tan en ul livañ dour en duelenn, eus ar stank betek ar c'hoad. Sikour al loened da gaout bod el loch, en ur dresañ an hent hep touch d'ar moged.